Bon bini un bia mas hunto ku nos den Tres Or ku Gino, bo podcast preferí riba plataforma digital di Extra. I awe nos tin hunto ku nos nos gran amigu ku nos ta ta tene un of ta dos bia kaba den programa, pero semper bai ta keda interesante pa papia kuné, señor Wendell Meulen. E ta, of Meulen, mi tin ku bisa korekto, e ta presidente di sindikato UGTK Katmu i tambe di Sentral Sindikal SSK. Resientemente a pone e na zonnetje su koleganan i kumpliendo 35 aña den direktiva di organisashonnan sindikal, pero segun mi nos ta bai puntra aki rato e tin mas tantu un aña kaba bezig den sindikalismo i ta pasei nos ta interesante pa invit'é pa nos papia kuné. Nos tin papia tambe riba desaroyonan naturalmente di ultimo dianan. Señor Mulen, danki di ta huntu ku nos. Gino, un felis dia pa bo. Kontentu un bia mas di ke invitashon den bo programa. 35 aña tabata ta resien. E tempu ei tabata yama segun mi Katmu, no ta tin UGTK. Katmu, segun mi tempu ei señor Mulen a drenta direktiva di Katmu. A cumpli 35 aña den directiva sindical, presidente drenta den central sindical, pero segun mi tin e trayectoria ta mas largo que esey. Sí, mi tin que bisa cu tur cos a cuminsa na aña 1984. Mi ta kere mi coleganan despues ya e parti preparativo di school tecnico etcetera, MTS. Bedrijfsschool etcetera. Anto nos a kuminsá laborá na Dòk Maatschappij, Curaçaose Dòk Maatschappij na aña 1981. Anto hopi lié den tempu mi koleganan a bisa, ai bo ta den organisashon pasobra e tempu ei mi a kuminsá move tambe den organisashon manera Jaycees, Kooperativa etcetera etcetera. Nan a bisa mi bo ta un bon kandidato pa shopsteward. Ya, m'a postulá mi mes i m'a keda skohí komo shopsteward e tempu ei. Anto nos a kuminsá den mundu sindikal asina ei i ku tur e desaroyonan ku ta tin e tempu ei na Dòk Maatschappij. Ku mi tin ki bisa no ta tempu fásil. Bo tin refineria Isla ku a sera na 85, bo ta tin henter un lay down, lay off na dòk den aña 87, 88 nan. Mi tin ki bisa ku e tempu ei eigenlijk mi mes komo trahadó di dòk tabata pará pa wòrdu di lay off. Pasobra manera bo sa den mundu sindikal semper tin aspekto ei òf den mundu di labor anto manera nan ta bisa last in first out. Anto ta tin un reorganisashon na dòk maskapei e tempu ei. Anto mi tambe mester ta riba lista pa wòrdu retirá e tempu e reorganisashon. Pero e hecho ku mi tabata den mundu sindikal komo shop steward, bo ta den un un medio protekshon ei ku mi no a kai den reorganisashon. Anto djeinan nos a sigui na aña 91. Ta tin elekshon di direktiva. Trobe mi koleganan a pusha mi, si bo move bon komo shop steward etcetera etcetera. Bai den direktiva, anto mi a postula mi mes, anto mi a sali. Anto eksaktamente dia 27 di yüni 1991 mi a trapa mi pia ofisialmente komo miembro di bestuur di Katmo. Na e tempo na oficina na SSK, den funcion di tesorero. E tempo ei nos tabata wòrdu loke nan ta bisa uitgeleend komo trahadó i bo ta miembro di sindikato, nan bo ta wòrdu pone na disposishon di sindikato. Antes esei mi a wòrdu pone, tempo ei Ronald Sluis tabata presidente, anto ami tesorero. Anto dje nan nos a sigui move ku Ya bon, sobrá por bisa básicamente lo mi conté aki rato, pero ta historia, 35 aña pasa asina. 35 aña pasa asina. Sí. Con ta wak bek? Bon, Satisfecho? bo sa, sí, realmente satisfecho cu bo sa den e trabounan aki sindical, ta un trabou manera semper wòrdu bisa cu no tin un school, no tin un universidad pa bo prepara bo mes. Bo tin ki prepará bo mes manera nan ta bisa down the road. Anto na e momento ku nos drenta na 91 ei nos a kuminsá funshoná pero despues di dos aña despues na 93 a bin un desenlase kompleto di Dòk Maatschappij. Un siere kompleto. Anto e tempu ei nan tur hende a wòrdu di lay off. Natural nos tambe, ami ku Ronald Sluis tabata wòrdu, laat mi sa, uitgeleend na sindikato, nos a wòrdu retirá. Ken práktikamente nos a pèrdè trabou. Mi tin ke bisa ku Dokmaatschappij a abri bèk, si, ke nan a sera abri bèk, pero di un otro, laat mi sa, sirkunstansia na e momento ei. Anto natural, klaro ku bo ta miembro di sindikato òf bo ta miembro di bestuur etcetera, bo ta kore risiko ku bo ta pèrdè trabou. Anto nos a pèrdè trabou. Pero ok, nos a sinta wak otro den kara komo bestuur ei, kiko nos ta bai hasi? Next di un sindikato ku ta tin mil i piku miembro na Dokmaatschappij etcetera. Pasobra e sindikato tabata konsentrá hopi na Dokmaatschappij. Ta tin algun otro sektor ku tabata miembro manera Radio Holland e tempu ei bo ta tin Curaçao Wild Product, ta tin un par di kompania mas chikitu pero Dokmaatschappij tabata esun mas grandi. Kisa nos a keda ku dosha i piku trahadó komo miembro. Anto djenan nos a disidí, ok, ban kambia statutonan di orashon. Natural, na aña 93, despues einan, 94, nos kambia e statutonan di orashon. Enton nos a bisa ban duna e orashon un dimenshon otro. Den mundu sindikal den sentido ku nos ta kere konsentrá Riba e sector la mesa metalurgico eso, industrial, nos a decidi amplia e estatuto bira un sindicato habri. Anto dje nan e desaroyonan cuminsa. Natural nos a haña diferente compania mas, ABC, ABSC, ta tin Amstel Brouwerij, Kroon, hopi compania mas a bini acerca cu ya te awe nos ta nos ta papia cu ya un diesnuebe compania. Sí, sí. Y bueno, mi ta hopi satisfecho, natural ta tin logronan grandi cu nos a boek. Despues di e as no a para ketu, nos a cuminsa move. Por ehempel, un dje logronan cu mi por corda cu te awe ta na mi corazon. Na 95 nos a disidí richt op un areglo di spaar, un spaarfonds. Kaminda kada negosio ku nos sera, kada kompania ku nos negoshá un seo, nos ta pone atraves den e seo ku e dunadó di trabou i e trahadó ta spaar huntu pa ora si tin kalke kos ku tin leemento òf òf nan a fayesé, famianan ta haña òf esei òf nan bai ku penshon. En todo kaso e fundashon ta eksistí te dia djawe. Natural nos a haña un lisensia di Banko Sentral ku nos ta funshoná i nos ta mi ta sumamente proud di esei pasobra i pa kolmo nos a yam'é Fundashon Fondo di Spar Bo Futuro. Bo Futuro, si. Keme nos a konsentrá hopi riba Bon Futuro i mi tin múltiple ehèmpel kon e fundashon a funshoná. Por ehèmpel, Rabia sa un trahadónan di bel di pou, di e bel di pou a kima, tur hende keda wak otro den kara ki ta pasa. Danki Dios hopi dje trahadónan ki ta den spaarfonds, nan ta tin un montante ku por a hasi otro kos, otro a lanta nan negoshi ku te awe ta establesé. En todo kaso nan a kuminsá funshoná pendiente e reapertura bèk. Un par a keda traha bèk si na bel di pou, pero gran mayoria para nan trabou e tempu ei. Anto e fondo a yuda masha masha bo mes. E bo ta mira den bida bo mester tin sierto la bisa manera nan ta bisa traha dam pa warda awa si. Anto e fondo aki a funshoná netamente den e sentido. Kon e ta? Julian mes a pasa den dje. Bo ta bo ta bo ta un lider sindikal, bo pèrdè trabou. Koe ta un kos difísil. Segun mi bo ta bira insigur. Sí. Bo no sa ke ta bai pasa, bo tin un famia, bo tin kas. Sí. Korekto. Wak, mi tin ke bisa ku tempunan sumamente difísil pasobra bo mester a bo ta bo ta den un organisashon ku ya manera mi a bisa bo nos a sinta wak otro den kara nos a disi ku no oke nos no ta bai laga e organisashon muri. Pero di otro banda bo ta sinta ku bo no tin salaris. Ke men ora ei konhuntamente huntu ku esei ke keda purba pone e organisashon tòg riba pia bo ya bo ta kue sierto jòbnan etsetera etsetera pa bo mantene bo famia pa bo por sigui. Natural e bamentu fi dòk a baba ku tiki montante ku por yuda bo un ratu pero No ta mashá pasobra normalmente no ta tin hopi tempu ta traha na dòk e tempu ei. Pero mi tin ki bisa bo, mi bisa bo hard time, pero nos a survive, nos a traha duru. I e konfiansa ku e miembronan a depositá e tempu di nos ku bisa tene tantu esunnan ku a keda komo miembro i esunnan ku nos a atkerí a binse ku bisa no ban e organisashon ta un bunita organisashon ban hasi kambionan nesesario pa nos por kontinuá i el a funshoná i manera nan ta bisa tin biaha trabou duro ta paga i nos a sigui funshoná. Un otro logro ku nos a buk Atraves di tempu ta nos a traha asina duru ku a krea òf a yega posibilidat ku nos por a lanta nos sede na otro banda. Ya mi tin ki bisa ku esei ta binti aña kaba ku nos hasié. Esei tambe ta un logronan ku nos ta hopi proud di dje, ku atraves di nan nos a kuminsá funshoná. Bo sa manera nos ta tin e fundashon Fondo di Spar i e edifisio mes a trese un otro dimenshon. Nos a pone un sala di rekreashon, nos a pone mas ofisina den ku mas estansha por a hür etsetera. Tur e kos a yuda e kousa sindikal, e orashon ku awe nos tin bisa ku nos ta para un orashon hopi stabil. Hopi stabil. No ta den edifisio di SSK mas, pero señor Meulen ta alabes presidente awor aki di SSK. Korekto. Kon ta ku e edifisio ei? Mi ta kòrda antes e tabata bo ta kontinuo bo tin nan ruedanan di prensa, tin aktividat den nan, ora tin akshon, tin nan tur hende ta ta ultimo tempu ta ketu, bo no ta tende masha. Sí, bo sa wak e edifisio di SSK mi ta kere la sirbi bon pa su tempu. Natural un edifisio asina ei ta tabata grandi i natural e e moveshon sindikal e tempu ei tabata muchu mas grandi ku awor aki. Sí, mester rekonosé un refineria abrí ku miles di hende ta traha, un Westcar ku bo sa PwC, cap, un mashopi miembro tur ta ubiká ei den ku por a yuda sostené loke. Pero na e momento ku e struktura, e manera di funshoná a kambia riba henter e pais, esei e lugá tambe sinti su sla. El a bai atras hopi lié den onderhoud, awor ke ta bayendo hopi trou. Pero mi tin ke bisa bo si ku tin bon notisia na kaminda. Nos ta trahando duro riba un proyekto ku pronto nos lo duna di konosé ta kiko e ta, pa tòg e edifisio ei bo keda mir'é. I e parti sindikal tambe lo tin su stempel einan tòg na Nieuwe Haven einan. Ke manera esei por ta un tiki mas moderá ku e manera ta awor aki pasobra awor ta grandi. Mi tin ki bisa bo ku ladronisia ta kansa nos den e lugá ei mas ku wikènt pasá. E mi tesorero ta yama mi den wikènt bisa mi ku nan a bolbe kibra atrobe. Pa tantísimo bia. Kinan ta bai kue? Bisa, bo sa, e, e, mi ta kere nan be konsentrá mas riba e bar, kere ku tin, Sí. bo sa, stok di bibida asina, pero E bar ta draai ainda? E no, e bar ta será. Mi no sa, básikamente ta kiko e ladronnan ke pensa. Loke sí mi ta kere, nos a intentá, por ehèmpel, mi sa ku bo sa kaminda e ofisina di dentista ta ta. Nos a intentá einan pa huntu den koperashon ku un abogado pa pone su ofisina einan. Wèl, el a recht op tur kos, pone tur su ekiponan eidenan. Si mi no ta erá ku ta e nochi di elekshon ei, den oranan di mardugá, ke men despues di e resultado di elekshon aña pasá, nan a ruim op tur kos. Tur kos, esta Pochi wc ku porta ku tur kos den e Ke men esei si ta un situashon hopi di lamentá. Natural bo ta hasi tur intento ku hekwerk, ku kamera etcetera etcetera. Hasi denunsia kada bes di nobo pero nada no ta befo. Esei si ta hopi laf. Ke men nos ta trahando riba un proyekto. Mi ta kere pronto nos lo por anuncia precies kiko ta, pero manera mi bisa bo ku e focus pa bo keda mira e gebouw ei tòg di SSK i tòg e mundo sindical haña un algo mucho mas moderno, mucho mas, laat mi bisa pa preparashon pa e futuro generashon di sindikalismo. Pero ora e ta haña banda di sindical tin bin otro funcionalidad tambe den. Sí, korekto. Banda di esun ku ta einan e nos pensamentu ta pa nos bai den tal direkshon. Ja. Ja. Usando e mesun tereno einan. Mesun tereno. Sí. Duna nos un. scoop chikitu. Sí, Den ki direkshon? Bo ta, bo ta, bo ta pone. Natural nos miembronan ta bon konsiente, nos miembronan ta sindikatonan sa kiko nos ta trahando riba dje, pero mi ta kere ta bon pa ora e kos a haña, laga bisa, man ku pia mas konkreto. Pasobra eigenlijk bon ke komprometé ta pon nos den gruponan ta papia kuné, etsetera, etsetera. Ke men bo tin medio non-disclosure, laga mi pone asina, e tipo di situashon asina, pero positivo. Nos keda positivo, so nos tambe ta hopi konsiente ke e gebou tin su parti históriko. Sí, de acuerdo. E toren mester basta tempu sin ku ta us'é mas, no? Antes ta tin den tur e piso nan bo ta bai tal sindikato, tal ofisina. E gobièrnu tambe tabata hasi uso di dje. Pero ta esei tin basta aña kaba ku no us'é mas. Ke mester un mantenshon grandi nan. Sí, sí. Pero ya e ta manera mi sa bo e proyekto ta na kaminda nos trando dor. Sí. Futuro? Wendel, 40 y cuánto aña bisa hoy? 40 Sí, bo sa cu mi conta total mi ta yega 42 aña. Den e mundo sindical mi bisa bo mi a cuminsa na 84 den como shopsteward. Sigui pa directiva, natural ta hopi aña. Natural nos mester ta yegando edad di pension. Pero natural ku bida su salú nos ta willing pa keda duna nos aporte si te kaminda Dios bisa bon ta basta òf nos mes bisa ok ta wor ki e organisashon ta riba un bon kaminda ku por sigui. Pero tur kos ta kai lanta ta un organisashon di miembresia. Ta miembronan ta disidí e futuro dje esei. Ya, bo por tin sierto deseo. Konta ku opvolging ei, konta kuné. Sí, nos ta trahando riba dje. Natural, si bo mira nos bestuur awor di sinku hende, tin hendenan relativamente yong den dje. Natural, bo sa e komo den mundu sindikal aki no ta fásil, pasobra hopi trahadó, yong foral, ke desaroyá nan karera, lokual nan a prepará mes riba dje. Anto. Pa bo bai den mundu sindical ta un escoho, anto no ta un escoho cu ya cu bo ta haña masha danki for di dje, hopi bia hopi critica nan pasobra bo ta offer bo mes pa bo sirbi hende, bo sa e ta manera un Esei un un deboshon, mi sa ku un kos ku ta inspirá bo, ta bisa bo ok, abo bai yuda e grupo aki, pero bo ta offer bo mes si, ku tur e risikonan manera mi bisa bo, bo ta pèrdè trabou, ora bo pèrdè trabou difísil pa bo haña trabou pasobra e dono di trabou ta bisa epa sindikalista den mi lugá si, nan ta bin krea broyo asina anto. Ku no mester ta asina, pasobra eigenlijk un sindikalista ta eigenlijk mester yuda e kousa di trahadónan, mester yuda e kompania konhuntamente pa desaroyá bai dilanti. No mester mir'é komo enemigo etcetera ku ta bin pa krea broyo, pero ya nos ta den un komunidat chikitu. Esei ta sosodé. Bo a comprende? Anto ta un kos difísil, pero manera biniendo bèk nos ta trahando si tur dia riba dje pa pa tin e kontinuidat. I no mester tin duda pasobra hopi bia ta ora un hende hala atras bo ta kere ku e orashon no ta bes así ta surgi hende ku ta kere e orashon. E punto ta ku e orashon mester tin un bon fundeshi. E reglanan di wega mester ta bon strukturá i ken ku bini despues lo por kontinuá ku e organisashon. Sí, sí. Chamilo manera bo bisa bo ta GTK, Katmo, SSK tambe, e sentral bo sa diferente miembro, sentralnan ta move riba un otro un nivel tambe. Kon ta ke membresia? Prome ku mi kere ku a keda un par di topiko tambe pa nos para keda na dje kosnan, desaroyonan ku ta tumando luga. Pero prome ku esei, kon ta ke membresianan di SSK? Tin ku mi dos dos sindikato prominente ku mi sa ku CBV, PUFC, nan ta nan ta den SSK ainda, nan no ta den SSK, kon ta ke otro miembronan? Kon ta ke sentral? No, un dje sindikatonan ku ta PWC no ta den e sentral mas, de SSK, nan ta den SSS. Ah, se ofisial nan sali bai SSS. S, CBV temporalmente basikamente a mustra ku nan ke sali, pero den mes rosé nan a mustra pa bini bèk i wak nos ta un organisashon ku. Abrí, e natural den tur organisashon tin bia tin diferenshanan di opinion a mete yama nan. Otro hendenan ta pensa di sierto manera o whatever. Pero al bij al nos ta pa unidat. Ke men nos por ta keda abrí, ke men CVV ta bek. Nos mes personalmente Diariamente, constantemente nos ta den bon contacto cu CBV. Ke men, no solamente CBV y otro organisacionnan tambe cu ta acerca nos pa sosten, pa miembro. Y nos, esey ta conforme nos statuto, esey nos tin cu propaganda tambe. E union ey basicamente e no division. Caminda tin diferencia di opinion, nos sigur ta sinta papia natural pa trece solucion. Esei nos a si'e ku PBC, esei nos a si'e ku CVV, nos ta si'e ku Truene. Tin bia nos ta logra, tin bia nos no ta logra, pero e kontinuidat ta mas importante, natural. Tin momento den mundu sindikal manera bo sa tin tres sentral, tin momento ku nos ta uni, tin momento nos tin diferensha di opinion, esei lo keda pa semper. Pero e meta ta pa bo sirbi e kousa sindikal, sirbi e trahadónan. Si esei ta e pensamentu tras di tur e sentral, tur e organisashonnan ku tin opinion, anto bo mester join forsa sea tardi o trempan den sierto sentido. I natural ami ta bisa semper e organisashon sindikalnan ke ta drai basá riba hende ku nan pensamentu, pero bo no ta ei pa semper. Awe bo ta ei, mañan bo no ta ei, direktiva ke ta pensa otro. Na final di dia e kousa ta e trahadónan. Mester wòrdu bon sirbi. Sí, sí, so ku e ehèmpel di CBV, e sektor ta den basta reto. Último dianan aki ta sali awor ku por ehèmpel gobièrnu ke kòrta atrobe den supsidio di kasnan di kuido pa grandi òf a kòrta. Bo tin CMC ke tu bai ta den su reto, gasto di salubridat haltu. Ta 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 andando ku e e ta ku riba e topiko aki tambe ku CBV ta kosnan ku ta papiando riba dje? Sí, klaro. Wak, e punto CBV tin e reto basta formal loke ta e aspekto di kuido, e salubridat en general na Kòrsou ta hopi bo e preshon. Natural tur hende sa ke e problema ta, e problema ta finansiero i mi ta kere ku a yega tempu ku mester yega na un solushon si. Pasobra aparte di e hendenan ku mester di kuido ta sufri bou di e situashon aki i e trahadónan tambe ta traha bou un enorme tenshon. Anto e kos ei no por kontinuá. Ke men mi ta kere ta yega un momentu ku mester sinta huntu i buska un solushon, pero un solushon struktural, no manera ta tuma lugar un tempu CMC ta den problema, ta kore pone dos mion, ta pone tres mion, kuater mion, e kos ta sigui. No, e mester buska un solushon struktural. E nos ta komprendiendo ku ta papiando pa wak kon por yega na un solushon struktural. Pero nos ta papiando ku bida i salú di hende. Anto ta koi mas prinsipal ku mester ta bon kuidá. Pasobra bo por wak ekonomia, bo por wak tur kos, pero si hende no ta bon kuidá, e no ta salú, anto nos tin un problema. Anto ami ta kere nos ta den Reino i mi ta kere tur tur hopi biaha tin pensamentu ami ta diferenshá di opinion hopi biaha ku politikonan etsetera. Ami ta bisa nos ta den Reino nos no ta bezig ta hasiendo bon uso di e sosten eigenlijk ku no tin derecho riba dje den Reino. Nos tin e tendensia òf e orguyo mi no sa mi ta yama un tiki orguyo falso. So, por ehempel, Hulanda, no? Den Reino huntu ku nos, e pais Hulanda, i bo ta mira ku hopi bia te nan nos ta laga tur nos hendenan bai bai forma nan mes. Ku tur orguyo ku nos tin, ku nos mes lo por, etcetera, pero te nan nos ta laga tur hende bai forma. Dikon nos no por sinta huntu? Nos tin un un dilema di Salubridad aki na nan un dilema ku kada un di nos den ki posishon bo ta bo pone abo bo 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 warda riba un wachtlijst di di mil hende pa bo bin ora bo yega ta lat bo bin Bo bai spesialista ta un problema. Nos tin ki buska yudansa no los fi dje orguyo falso ku nos tin e ku nos por papia ku pasobra wak. Mi ta, mi ta komprondé e aspekto di outonomia ku nos mes den sierto eh, parti kaminda nos mes ta manehá si of no bon. Pero esei no ta kita nunka ku bon por haña yudansa. Yudansa den bienestar uh, di nos tur. Anto esei si mi ta haña a dura muchu largu ku nos no a bati bèl bisa Hulanda. I no solamente parti di salú i salubridat, e parti di kuido tambe mi ta haña. Mi ta haña ku nos ta trata nos hende grandinan. Si bo bai den algun dje lugarnan di kuido ei, inkreibel pero bèrdat bo ta bisa no, kon nos ta trata nos hende grandinan dje forma aki. Natural nos no tin e medionan finansiero etcetera, pero nos tin ki buska yudansa, nos mester ta kreatif pa nos por alkansá nos meta, pasobra na final di dia nos ke pa nos hendenan ta bon sirbi. Awe bo ta polítiko, bo ta den laat mi sey driving seat ei, bo ta manehá pais, e masha bunita, bo ta bisti flus, kita flus ba, pero mañan bo ta sintá òf drumí den un dje lugarnan di kuido ei. Of bo ta drumi den un hospital, anto bo ta puntra bo mes e ora ei, kiko bo a hasi komo mandatario pa yuda e kousa ku bo lo por ta den einan? Anto e kos ei no tin mag sigui perdurá den nos. Nos tin ku buska solushon. Mi a bai den un lugá di hende grandi, mi ta menshoná e nomber awor, pero e skòt ku bo ta skòt e hendenan ei ku ta malu einan pa bo sea pa baña nan, e paña si bo mishi kuné paña bo dede ta pasa bai aden. Ke men e paña yega mi sa detroyá, putri kasi. Mi ta bisa no, no, wak, nos no tin mag e trata nos hende grandi no. Den forma ki nos, si nos no por, nos tin ki buska yudansa. Mm -hmm. Pasobra paisnan ku, por ehempel, mi ta tende gritonan uh, ban bira un pais independiente o whatever, pero mi ta kere den nan kabesa nan ku ta propaganda e koi, tambe ta pensa ku Si nos bira independencia nos mester yudansa tambe si di paisnan ku por ku por yuda nos etcetera etcetera pero awor nos no ta independencia nos ta forma parti di un reino ku por yuda nos den sierto nos mester ta creatif si pa sinta negosha deal uno e parti di salubridad e parti di nos cuido asina lo tin mas aspecto. ku konhuntamente partisip'é den e komunidat. So, wak, e deanan ta un tempu si di nos ta den Reino, e pais ta desaroyá, Hulanda mi ta referí na dje, ok, ban manda nos yunan studia. Ke men un tempu e idea a lanta i nos tur ta hasié komo un parti normal di nos bida, nos ta manda nan bai studia eigenlijk ke pensamentu pa nan bin yuda nos. Pero kos a kambia masha di nos ta manda nan bai for di pais Kòrsou. No bin mas. No bin mas. Wak ku bo por forma bo futuro. Mi, wak, Mi ta komprendé nan ta bai kontribuí na un pais ku ta den Reino. Awor si nos negoshá ku e pais ku ta den Reino, bisa tene, ban yega na modus pasobra hende ke keda serka bo, e ta den Reino, pero si e bin serka nos, tambe ta den Reino. El a bin prepará serka su mes, pero e ke yuda su pais. Ban krea formulanan ku nos ta duna sosten pa nos tur ta keda bon funcionando den reino, pasobra ta den reino nos ta. Pero si nos keda pretende nos mes por, eh, nos ta orguyo, si bati pecho, ami no tin nada de Hulanda, mi ke tuma sen. Pero bo servicio ta keda bai atras tur esten. Pasobra eigenlijk no ta bai pa tuma sen, ta bai pa hasi, mi gusta e palabra negoshi, pero pa hasi inter Cambionan na beneficio un win-win pa nos tur dos. Juist. Bo a comprende? Sí. Anto e cos ei ta, ta tin te maken cu creatividad, tin te maken cu vision kico nos ke logra. Pasobra e cos ei ke sigui bai. Ta ora bo ta mandatario ku bo bai traha un afsprak, nan bisa bo aki shete, aki un aña bo ke sapatia rabia òf bo ta drenta avion bo ta bai Colombia. Pasobra bo ta den posishon ei bo ta bai, pero te esei nos ke pa nos komunidat, pasobra nos ta pone abo einan komo mandatario pa bo traha na interes di nos tur. Juist. No interes di abo ku ku tin e posibilidat den momento pero so awe bo bai Colombia, mañan bo no por bai Colombia. Anto kiko ora ei? Sí. Bo comprende? Ja. Ke men esei si mi ta haña ke men biniendo bek riba e parti di salubridat, kuido etcetera, CVV tene duru, pasobra natural e tin ke sali na interes di su miembronan pero kada be e ta yega haña e porta será. Anto ta yega un momento ke Remy, anto nos komo SSK lo duna 100% nos sosten esei ku bo tin ki habri porta ei pasobra si bo no habrié nos tur ta wòrdu perhudiká tardi i temprano. Ke men ku habri porta mi ke men ta Buska un solushon struktural. No pone, manera nan ta bisa, pone pleister ariba e herida, e herida ta puru. Asina manera ta kura, nos ta kita pleister bek, bida ta sigui normal. No, struktural nos tin ku buska solushon. Un otro aspecto, aña pasá, aña pasá no, den pasado tambe SSK a join hunto ku CBV i otronan mas den tempu ku Eni a kai den problema, asuntonan di penshun. Aña pasá SSK tabata aktivamente envolví tambe pa yuda den e trayekto di AOV, e organisashonnan. A bira konosí ku aña pasá atrobe ta tin kresementu ekonómiko, lei ta bisa tin ku indeksá. Nos ta papiando riba e kos ei atrobe. Di lokual ku mi ta sinti te ainda gobièrnu ta bisa no, mi a firma un konvenante ei te binti 27 no ta hasi nada. Pero e lei ta bisa, mi sa mi sa segun mi e lei ta den un orden mas alto ku e kombenio. Lei ta bisa tin ku indeksá. Nunda nos ta pará ku e situashon aki? Wak, bo sa henter e aspekto di aov aki nos a komete un par di fout di historiko, anto mi tin miedu ku nos lo sigui komete e fout. Kiko mi ke men? E AOV mester tabata algu pa komplementá. Manera bo sa, e ta un aspekto sosial ku mester yuda. Pero komo anto ta trahadó ku dunadó di trabou ta drive henter e fondo aki. Gobièrnu ta pone un 30 mion etcetera pa aña pa yuda e kousa. Pero henter e treshen kuatershen mion ku ta wòrdu pone ei ta trahadó ku dunadó di trabou. Pero. Kumplimentu ta hopi abou trouwens. Si, si, korekto. Anto, pero e tin te maka riba aspekto sosial, sea bo traha òf bo no traha, bo ta ama di kasa, sea bo ta partisipá. P'e tempu ku e dia lanta banda di 6 tres etcetera etcetera pa bini ku e fondo. Pero di otro banda nos no traha riba un penshon general. Kaminda tur hende ku ta traha, ta laborá, ta partisip'é ku por yuda e kousa di e AOV aki. Anto awor ki nos den situashon, nos tin 20 i piko aña, 28 aña eksakto ta diskutí pa yega na un penshon general, e lei a pasa e no a wòrdu publiká. No a wòrdu publiká. Awor aki e ta di altamente nesesario, pasobra den e kestion di vergrijzing ku nos tin awor aki, bo ta mira ku e preshon ta hopi riba e fondo di di AOV aki, ku tin un lei einan, manera bo ta referí ku ora di indeksashon mester paga indeksashon, awor aki bo ta mira ku riba e aña 2025 Ta tin e aumento di sinku punto tantu por shento. Pero di otro banda pa e lei tur hende sa ku ta papia di oktober pa oktober ku tin un diskushon einan. Di otro banda tin e aspekto finansiero ku a yega na e konvenant. E konvenant a yega na dje basá riba e aña aki, e aña koriente mester hasi adaptashon den e lei, mester trese kambio den e lei. Ku esei te hinda ta andando ketu bai. Mi ta kere ku ta bai yega fin di aña si nos hasi e kambionan ei, ku bo ta bolbe haña e proseso di bolbe bai Staten trobe pidi Staten pa kontinuidat pa sigui. Sea ta adoptá òf duna algu chikitu bèk. Esei mi ta Meske den e konvenant ta pará kaba ku lo tin un indeksashon. Pero wak e punto no, no ta indeksashon, m'a bisa koe un par di bia. Indeksashon ta yuda e kousa ora e kousa ta ya kaba restablesé. Kiko mi ke mende ku esei? Laga nos kue un ehèmpel dje situashon manera awor. Mi ta kue zuiver e mil florin. Stel ku bo bisa tene ban indeksá e AOV awor aki ku e 5%. Ta 50 florin nos ta papia di dje. E 50 florin ei nos a yuda kousa? No. Awor bo por bisa si beetje bij beetje. Okay. Si e beetje bij beetje mester tabata 5, 10 aña pasá beetje, pero nos a wanta Wanta kesei. kuné, si. Nos a kuminsá bèk henter un diskushon awor aki bin. E problema ta finansiero. Awor aki tin un rapòrt di Banko Sentral. Mi sa ku bo tuma nota di dje. Si bo no tuma nota di dje, mi ta rekomendá bo subi riba e wèpsait di Banko Sentral. Bo ta haña e rapòrt kaminda el a duna su opinion riba tur e medidanan proponé pa yuda e kousa di aov, entre otro. Un di nan ta henter e tourist tax ku nan ta bin kuné, ku sugar tax. E hendenan ku bini Kòrsou. Banko Sentral ta yega na konklushon, shownan masha bunita e medidanan proponé, pero no ta yuda e kousa strukturalmente na forma. Foral esun tax di turismo ei. Banko Sentral ta bisa e koi ta vulnerabel, so awe tin turista, mañana turista ta kai, anto bo no tin garantia riba kontinuidat riba esei. Ke men, tur e pensamentu ku ta tin ok ta bay bini ku un par di medida pa yuda e kousa, Banko Sentral ta bisa no ta sufisiente. Djaya banda bo tin un CFT ku ta lur ku a bisa kaba fin den raport di december ku tende shownan e si karke direkshon ku bosan ke bai e mester ta algu sostenibel sea ta via budget di gobierno etcetera mester enkuadré den un sistema finansiero ku ta garantisa kontinuidat. Bo tin SVB ku ta sintá ku e diskushon di tende gobièrnu. Mi tin un schommelfonds, mi tin ku hopi lider den un deficit aki. Si bo no tin sèn pa yuda mi, mi tin problema. Mi kese kobe mi. Ke men e problema ta un problema grandi ku mester buska solushon p'e. Anto e solushon ei den nos konsepto manera nos ta mir'é e mester bira un kombinashon. Awor aki gobièrnu ta sintá den sentido ku ta bisa tende, mi ta bai papia ku trahadónan ku dunadó di trabou pa subi prima un tiki, mi ta bai papia ku dunadó di trabounan pa subi edat di penshon, etsetera etsetera, pa yuda e kousa. Pero e punto mes ku mester yud'é aki sinku, binti aña ta e penshon general esei. Esei mester yuda e kousa. Pero e otro un parti nos grandinan. ku no por keda biba mas tampoko den e situashon di mil florin ei, pasobra nos tur sa ku nos grandinan ta den e range di pobresa. Ke men mester buska un solushon si e medidanan ku tabata riba mesa proponé no ta yuda e kousa, mester buska un forma pa yuda e kousa. Meskos a sosodé, mi a menshoná ene ora ei, ku a buska un solushon struktural. Pa yuda Enia, pero bou di e pensamentu ku kisas ta privatisá Enia òf ta hasi algu pa gobièrnu haña luf, anto ora gobièrnu haña luf e por hasi otro kos. Ke men, na nos manera di mir'é, mester buska un solushon aya banda pa Enia den un forma struktural, sea privatis'é, bende andel òf mi no sa, whatever. Pa gobierno pon un luf pa yuda e kousa. Pasobra awor a bini na kla ku e medidanan proponé no ta generá sufisiente sèn, pero aya banda den kombinashon di Centrale Bank huntu ku gobierno ta pone strukturalmente kasi 40 mion riba mesa Pa strukturalmente yuda Enia, ku ta un grupo muchu mas chikitu ku henter e AOV. Ke men un bia mas ta p'esei nos a bin ta boga pa diálogo komo den mundu sindikal ta pa nos por debatí, diskutí e kon aki. Tin asina tantu kos ku tin enbergadura asina grandi, si nos no bini huntu pa buska solushon pa nan, nos ta keda pone pleister. Anto ora nos kabe tapa e buraku e otro ta habri e banda etcetera etcetera etcetera. Ke men awor ki bo ta sinta ku e situashon ei ku bo tin e aspekto di enia ku nos mes a para duru pa yuda pasobra bèrdat no por ta asina ku hende ku ta kobra un seishen sheteshen florin direpente ta ñe Tin ki kobra doshen, treshen florin dor di situashon di hende. A buska un solushon. Kontentu ku esei. Pero a bisa tambe mesun Rosea, mester sigui papia ku Ansari, mester sigui buska un solushon pa haña esei bèk òf di yega na otro posishon. I lamentablemente Ansari a fayesé. E pregunta ta awor, kiko mas? Nos mes a papia ku Ansari tunda tei. Ansari a mustra tur klase di interes. E tempu el a asta bisa nos ku ta sierto figuranan den Banko Sentral tabata impedí pa yega na un areglo. So e tabata dispuesto pa yega. So nos no pretendé di bai negoshá nada ku Ansari pasobra nos no ta eksperto, pero nos a bai papia riba su sentido sífiko pa e komprondé ku ta tin hopi hende dependiente dje kos. Pero e mes despues a sinta mira ku, hey, nan a yega na un solushon. Ke men, hold on, e disputa keda den e parti, la mesa hurídiko, den korte, ku Muller bay, henter un diskushon bai bin, Sí, te ainda ku esei no no a ta kla. solushoná ainda, pero mester aselerá tur e prosesonan awor aki pa yuda e kousa pasobra nos mester di sèn. Mi ta pone simpel. Nos mester di sèn pa yuda nos grandinan. A primintí 1500, mester yega na mil, no indeksashon. Mi ta tene e politiko ke tu bai indeksashon. Indeksashon ta un bakatel. Nos ta traha ku indeksashon den e mundu sindikal tur dia. Pero kon nos ta traha ku indeksashon? Ora nos kabe subi bo salaris na un nivel. Anto pa nos mantené pen pèrdè forsa di kompra, nos ta no ku un montante ku tabata ocho seis seis dos, nos a logra yega na un miserabel mil florin, awor aki nos tin papia di índice, nos tin papia riba oumentá e montante ei I despues nos ta paga. No ta andersom. Bo no por bai andersom. Si bo bai andersom bo ta komete algu inhustu kontra e penshonado. Loke bo ke bisa awor aki, pasobra no indeksá den kuminsament di aña, bai indeksá awor. Bai indeksá 5% ta 50 florin. E koe bo ke? Anto ora bo si e politiconan ta sabi nan ta bisa of esunnan den gobernacion ah ok si si nos hacié. Anto kico ta pasa ki aumento yori? Ley mester cambia duna posibilidad pa aumenta, busca formula, busca cen pa aumenta, no indexa. Anto esunnan cu no sa ki ta aumenta, ki ta indexa, na mi splica ora. Indexashon ta basá riba nan ta wak kiko e forsa di kompra, kiko e desaroyo di subida di kompra. Anto e koe nan no, nan ta wak masha bes ki transporte su desaroyo ta ta, ki turismo, paña ku bo ta bisti, masha hopi faktor pa yega na un sifra minimo di 5%. Mi ke bisa koe kaba, si un corn beef tabata kosta ocho florin awa ku el a bira 12 el a subi ku 50% no 5% ku nan ta pretende ku kosto di bida a subi pero disi pa mi duna un ehèmpel ke men ta algu minimo indeksashon ta pero oumento einan bo tin e derecho òf e deber di negoshá òf pidi shen doshen treshen florin di oumento. Enta p'esei, wak mi ta kere hendenan ku nos sa ta ta kome i nos lei tabata mará riba e parti di desaroyo ekonómiko. Pero un kos foi. 2014 den e karedanan ei bien riba pasobra prome esei tabata nos a pone e AOV na un nivel anto nos tabata indeksa indeksa tur tempu pero despues a bin ku un par di sabí ku a pone òf sabí mi kier vergrijs tur kosa un ròl e tempu ei tambe ku a bisa te nashonal nos bin ku un par di medida pa kontené koki nos a bai seis sinku nos a bisa te aki no laga nos skrap bonus p'e nan pafó nos a bin ku un par di medida pa yuda e kousa pero pa kolmo nos a mare na e desaroyo ekonómiko ta tin kresementu binti binti un binti binti dos nos no hasi nada despues di un tres un par di hende bura lanta fi soño bisa hey mester a indeksá ora mester a diskushon bai bin nos mes a forma e grupo natural nos mester ta sumamente orguyoso dje grupo ku a sali steek nan nek uit pasobra tabata trabou di mandatarionan, di parlamentarionan pa hasi kos ei. Nan no a logra. Anto ora e grupo ke a logra e shen pikuel di oumento, baña ñi kritiká ku nan no grupo no ta representativo, ku ñi diskushon bai pero Unda abo ta ta komo politiko pa drecha esi? Unda bo ta ta? Ke men e grupo ta sigui i nos ta sostené e grupo ei komo SSK pa oumentá e AOV. Oumentá, mi ta bolbe ilustrá esei. E nos ta sigui básikamente ku e preshonnan nesesario, tin reunionnan ku a tuma lugá. Ku ta kontinuá esei, pero gobièrnu manera mi a bisa bo basá riba e rapòrt di Banko Sentral mester buska otro solushon pa yuda e kousa i pa oumentá e AOV. Nos tin basta ratu papiando. Mi lo mi no ke laga bo bai sin puntra bo dos tres kos mas kòrtiku. Bo menshoné awor ei, boso ta boga pa diálogo pa atendé ku diferente kosnan fundamental den komunidat. Minister nobo e tin un aña sintá, el a primintí ku esi ta bini bèk ku struktural ku diálogo, el a ripitié asta segun mi dia Dia di Obrero den su speech segun mi na misa, e ta habrí pa sinta. Ku leu nos ta atende algu, e set up ta ei, e ta bai tuma lugá, e ta bai kuminsá. Bo sa lamentablemente nos no tene nada ofisial, nos a komprondé si ku e minister a yega na akuerdo ku loke nos ta yama un moderador, esun ku ta moderá e la mester guia henter e proseso di diálogo, no ta no ta presidente, no ta voorzitter di e diálogo, so e voorzitter ta prome minister konforme e struktura e mester ta, pero nos a komprendé ku tin un desaroyo. Ojalá mas lie pasobra nos a manda un karta i nos no haña reakshon ainda di e minister pa wak ki dia nos ta kuminsá. Pasobra awor aki pa nos oloshi ta konta i manera mi a bisa bo nos ta hasi manera no tin problema den e komunidat aki tin problemanan grandísimo. Nos no haña chèns di papia riba refineria Isla etcetera. Esei mi ta bai puntra, refineria tambe ultimo aki atrobe ke baha un par di hende. Wak e asuntu di refineria aki ami mi sa boso ta kòrda den tumba den hopi bia den temporada di karnaval bo ta tende e mi sa ku ta road march òf e tumba su amigu Little di era ta kant'é laga nos ban links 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 rechts rechts bo sa patras dilanti. E koi ta pasando ku RDK, ku henter e situashon di dikon pasobra nos tin un prome minister ku e kos ta kai bou dje ku no a kue kos aki na serio i buska un solushon òf buska hende òf buska nos a pinta boga pa e e e dialogo ei nos a yama e tur sorto di nomber pa nos sinta huntu buska solushon. Ki ta e problema? Bo tin un NV ei ku ta refineria di Kòrsou ku manera tur NV-nan di gobièrnu a pone nan den distansha pero henter e trayekto aki di buska bo ta mira ku e ta politikamente kargá. Anto bo ta mira kada be di nobo ku tin influenshanan polítiko. Ki mi ke men esei? Ah, nos tin un grupo di Qatari pa bin kuné. Eh, nos tin un grupo aki pa papia kuné. Yu Kòrsou nan ta, nan ta bon den tal e kos ei. Anto aya banda gerensha tin ehekutá un maneho ku ke plis polítikonan hopi bia an ban buska moda di skor. An, nos tin un grupo, awor si kote logra. E koe mi ke men bai links, bai rechts, dilanti, patras. Anto na final e disco a kaba, nos no bai un kaminda, nos a keda hasi koe bai bin, bai bin, anto nos no bai niun kaminda pasobra nos no ta sinta huntu traha un vishon, planifiká kiko nos ke logra. Bo tin huntanan di komisarionan ku ta bin bai natural nan tei supuestamente pa kontrolá e maneho ei, pero nan término ta kaba, nan ta bin, nan ta bai, nada no ta pasando. Awor ki bo ta tende señal, no, no ta reorganisashon, nos ke wak e penshonadonan ku ta shonnan. Tur hende sa ku e otro ultimo grupo ku tabata papia kuné aki tabata pa tuma e trahadónan ei den servisio. Anto esei no a logra. Nan a tene henter un kampaña di registrashon. Korekto. Anto awor aki bo ta bolbe mira ku nos ta bai links, rèks, dilanti, patras. Keda para mi un kaminda. Anto nada no ta sosodé si nos I nos tin pasenshi si, ma nos a bisa esei kaba, pasobra sirbiendo kousa di trahadó, no tin niun trahadó mas ku ta sinta warda henter e links rèks dilanti patras ku ta bai ku e isla. Nan a buska otro kos hasi ku nan rason tambe i nos a stimulá nan, nos a bisa loke tin ki pasa mester sinta otro kos ku mi ta kere ku den diálogo sinta. Papia i planifiká ke nos ta basa ku e futuro industrial petrolero na Kòrsou. Nos a mira algun moveshon na Bullenbaai, bin, etsetera, etsetera, pero e kosnan ei tur ta manera kosmetik. Mi ku a boka un rato, mañan mainta bo ta lanta sin dje. Kiko nos ke men ku esei? Bullenbaai meresé invershon. Anto si bo no tin sèn pa hasi e vershon, bo no bo tin ki buska anto na un forma na drechi. RDK ta hinká su mes den situashon awor aki, bo sa i tur hende ku konosé mundu finansiero sa esei, bo tin un par di asset ku ta e refineria ku ta deteriorá, ku ta pèrdè balor enormemente. Bo no tin sufisiente entrada pa Ta yega un momento ku bo no por sigui mantené ku e. Ke no mester sinta papia huntu wak e ta mihó solushon pa futuro. Anto logo mai aspekto di politikeria bai kòrta sinta ken no sabi e kos no ta bai no ta funshoná asina i no ta kere den kos mas. Nos mester sinta huntu. Yega kiko ta bay bira futuro, laat mi bisa e vision pa loke ta aspecto di referia, loke ta aspecto di Bullenbaai. Nos a bin ta boga masha dia pa bisa, por ehempel Bullenbaai, laga Curoil etcetera, Curoil ta desoreando, ta bay ku un NV nan, gobierno a pone riba instancia, bo ta mira ku tin menos politikeria einan ta tumando lugar, antes kos ta desorea. Tur kaminda ku bo mira gobièrnu hasi politikeria kuné, e no ta ta kosnan ku nan mi tin mi por papia pasobra mi ta te aña ochenta setenta kaminda bo ta mira ku ta p'esei a pone e NV nan esta pa evitá politikeria. I RDK bira henter aspekto di politikeria ku despues a keda na aros ku koko. Antes ei ta di lamentá, pero ya, manera nan ta bisa, loke a pasa, pasa, ban traha pa futuro, ban sinta huntu, nos a boga pa henter un aspekto di un kumbre, etsetera, pero simplemente loke nos ke men e partenan envolví sinta huntu, fiha un posishon, kiko nos ta bai hasi ku henter e aspekto di e referendum. Por ultimo, ultimo, konta ku ABC. Bon, ABC ta den e proseso di freasje ku. IUH, Integrated Utility Holding. Ke tu bai? Di Aqualectra si Bo si di mas e ku aña kaba, no? aña pasa. Si. Awor ki nos ta den e fase ku nos ta bin negoshá un kontrakto kolektivo, pasobra nos ta bisa e frei freidó nobo aki, fe di el a bisa ku no ta frei, nos a bisa bo ta bai frei un hende ku tin doló aki. Nos a bisa Integrated Utility fei trempan, fei day one. Anto awor aki nos a duna nan seis luna pa nan konosé nos un tiki, pa frei, hasi e freiashi nesesario. Pero awor aki nos ta drenta e proseso di negoshá kontrakto. Pasobra e trahadónan no por warda mas. Nos ta duna tur espasio e mundu pasobra akinan si bo ke frei, bo ke kasa, nos mester palabrá den un forma responsabel kon nos ta ban kasa, kaminda nos tin un Un win-win, un beneficio pa nos tur dos. Pasobra e punto nunca no por ta cu bo ta frei casa cu mi pa bo beneficio, abo ta desaroya bay lanti, ami ta keda. Nos tin ke bay hunto, samen uit, samen thuis. Kemen esey den e proceso nos ta ahi, nos a bisa gerencia cu fey 31, nos tin un carta cu ta garantisa esey. Ku henter e freimento aki pa kasa mester bai den overleg ku nos. Na nos smak e no bai asina bon te ainda. Nan mester ta muchu mas abrí, muchu mas asina, pero nos ta boga p'esei. Natural un bia mas, manera mi a bisa bo, e matrimonio mester tin un bon fundeshi, p'esei nos ta trahando riba dje awor aki, pa nos yega e dia kaminda nos a subi trapi na kranshi pa nos kasa ku, pa nos ankra nos mes pa un bon futuro, trahadó ta kontentu, foral e usuarionan ayfó ta kontentu, pasobra henter un parti di e plan aki mester ta no solamente autobusbedrijf, e busnan chikito. Restructuracion di transporte público. Sí. Ese es e punto. E mester duna servicio mucho mas mihor. Bo turistanan tambe. Correcto. Natural turistanan ta forma parti, nan ta bin akinan, nan tambe ke tin un bon transporte público, pero nos hendenan mester ta na primer lugar ku ta wòrdu bon sirbi. Anto esei nos ta para fuerte awor ke nos ta pone un posishon fuertisimo den negosiashon. Deseo na bienestar di nos trahadónan, pasobra sin e trahadónan bo no tin un transporte públiko na drechi. E trahadó den motivá no por funshoná optimalmente. Amen. E vrij aña ta siguiendo, nos tur ta pone nos kosnan riba mesa, nos kondishon, promé ku nos drenta den e lase matrimonial. Danki ta huntu ku nos. Danki na bo. Y asina nos yega na final di Tres Ora Cuchina awe. Nos ta diciendo cu nos a trobe awe señor Wendel Muller. Nos a papia riba su trayectoria como sindicato. El a caba di cumpli 35 aña den directiva di CATMU. Mas tanto aña, cual mas cu 40 aña den sindicalismo. Y nos a para ketu tambe na diferente desaroyo aspectonan den comunidad cu caminda e sindicalismo tambe ta tene su mes al tanto di dje y ta trata di duna su aporte tambe na un situacion mihó pa nos tur. Danki di ta hunto cu nos y te na un proximo ocasion.